Please welcome to the stage. Creator of the Game Awards, Jeff Keighley. The video game industry has come together to show you what's This is a cross-industry showcase, meaning no matter where you play games, I hope you'll discover a new game to put on your wish list. The landscape of video game events has certainly changed over the past few years, but one thing hasn't. There are a lot of great games in development, and our singular goal today is to get you excited about the future. In just a few minutes, we'll see the first extended gameplay of Mortal Kombat 1. เกมเพลย์ Mortal Kombat It delivers, don't worry. Alan Wake 2, the reveal of Fortnite's next season, and yes, ไอ้เหี้ยทาน we พร้อม do เลย have finale. โฆษณาเหี้ยเลย โฆษณา I'll say 30 วิ right โคตร now. นาน Two games ห้าม and ไม่ได้ด้ gameplay. วยทวิชไอ้หยิบ You're แม่ not expecting, which makes it. There we go. Ubisoft อะไรทักอย่างเป็นออปเปอร์เซีย The prince has been kidnapped and taken to a forbidden land. All hope rests with us, ไม่ the ใช่ immortals, to rescue him and save นี่ the เกม empire. Ubisoft ใหม่ We weren't prepared for what was coming next. Then again, they weren't prepared for me. เฮ้ยเมเทอร์เวเนียของ Ubisoft ว่ะเกมแนวเมโทรย ผมยังดูลิงอยู่เลย ผมว่าไม่ใช่เป็นออปเปอร์เซีย ไม่ใช่เหรอ มันไม่น่าใช่เป็นออปเปอร์เซียมันเมโทรยไปให้เซเวเนียไปเลย ก็เขาปรับไอ้นี่ไง เข้าใจแต่อาจจะใช่ In these times of darkness, hope is the only thing that เนี่ย keeps us เห็นไหม fighting. เป็นออปเปอร์เซีย Lost I Crown will fulfill my destinyเป็น and opposite. save the kingdom. มีแต่คนพิมพ์ดอทนี่คือเหรอ ก็มันจะมีทวิตดรอปเป็นออปเปอร์เซีย Lost Crown แปลว่า Sand of Time ยกเลิกไปแล้วสินะ Time Remake There's a little surprise. Prince of Persia: The Lost Crown is coming in January 2024. A brand new action-adventure platformer in the iconic series with deep combat, some huge boss fights, and of course, incredible platforming, puzzles, and animation, bringing a modern take on the legendary franchise. You'll be able to see more at Ubisoft Forward, streaming on Monday as part of Summer Game Fest. All right, let's move along to another iconic video game franchise that just celebrated 30 years. That's right. It's time for Mortal Kombat ดูคอมแบทเกมเพลย์หลังจากมาเลย Couldn't keep you แต่ผม waiting ไม่ on เด this วันนะซื้อ one. ตอนคอมพิวตลอด It has been 4 years since MK11, and ever since Ed Boon and the team at NetherRealm have been hard at work on the most ambitious MK yet that reboots the series into a new era timeline, and it's coming this September. Everyone has been asking, what does it look like?
who's on the roster. How do the new cameo fighters work? Well, now it is time for combat. No spoilers, but this video is literally insane. Here is an extended first look at the story, gameplay, and yes, of course, the fatalities of Mortal Kombat 1. Let's do it! I have had enough of you. Then go before I put you down. Fight. โอ้ลูกแกงคอมโบใหม่มาดูแกงไม่มีหมวกแล้วทำไมซับซีโร่อยู่กันก็มันดีทำลาย What do you want? เมื่อก่อนมันร่วมมือกัน It's my family blade. Sento's mine. คนใหม่ไอ้คาตา And นา I คนใหม่ won't give it up without a fight. เฮ้ยเป็นฉีดิเป็นฉีสมัยยังไม่ตายโอ้ระบบเท่ๆใหม่ประสานพลังตัวนี้เคสตัวนี้เคสหนุ่ม Okay, let's go back to one here. Who are you again? Lord Liu Kang. มีคนผ่านฉาก of ด้วย Earthrealm. God of Fire. ก็คือภาคนี้เรเดนไม่ได้พระเจ้าแล้วแล้วก็กรุงลาวก็ยังไม่มีพลังเหมือนเลยซับซีโร่กับไอ้นั้นยังไม่ตายเฮ้ยสกอร์เปียนยังไม่ตาย You have skills, Raiden, but you're inexperienced. Whatever experience I lack, I make up for in heart. ไรเดนหนุ่ม คอมโบเก่งนะ ปูจินนี่ปูจินหรือเป็นจินไม่ใช่เป็นจินไม่เล่นหน้ากับใครกับตัวเองอ่ะ If your disease becomes known, you will be มีเดินหน้า I only กับ want what's ไอ้ best กิ for ตนา you. น้อง Or สาว do you secretly covet my throne? มันมีเพื่อนแอสซิดด้วยเดี๋ยวนี้มันเอาเพื่อนมาด้วย มีระบุแอซิด เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีวะ เมื่อก่อนไม่มีเลยเล่นตั้งแต่9 ถึง 11เฮ้ยสไตรค์กลับมา ไอ้เหี้ยคอไม่ขาด เป็นอาร์ตี้ โอ้ธรรมดาไปป้าหัวใจ บุมลงพื้นเองเลยดิใช่ได้ขึ้นถามเรวันใหม่นะรอคอมพิวถ้าเด่นใช้ท่าคอมโบเดิมจากมัตซี่ใช้ท่าเฟต้ากันยานี่ ไวจัด ไวที่เฮียกันยาเกินเยอะไปแล้วปอดหัว ไอ้กันยามันช่วงนี้นี่ไอ้ชื่ออะไรนะของเบสซิเดอร์ไอ้สเปซนั่นกันยาเกมเยอะแล้วคุณ I mean, that was pretty good, right, guys? กันยาผมน่าจะโดนแค่เกมของลิควิดด้า Now, I'm sure you have many questions about what we just saw, and to tell you more, I am so honored to welcome to Summer Game Fest one of our industry's greatest creators, a man who has been loyal to the same franchise and fan base for more than 3 decades. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat, Ed Boon! พูดถึงว่าสิงหามันโดนเมื่อคอเลยอันยังก็ไปดูCongratulations. They love you. All right. Well, Ed, first of all, thank you for that incredible world premiere. We got to see all of the gameplay of MK1. And
ใช่มีเฉ everyone พาะ just สกอร์ wants to เปียน know ใช้ more ใช้ about คน this. เดิ Because ม first of all, this is in it's MK1, right? It went from 11 to 1. So tell us about this. Is it a new timeline? Yeah. I don't know how many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated into like, a fire god, right? And he created a brand new universe. And this is why we're calling it Mortal Kombat 1, is because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And so Sub-Zero and Scorpion are brothers now. There's all these things that were rivalries before are now allies. And so mixing the whole thing up. So we're just kind of rebooting, and that's what the 1 is for. พี่ออโดเพื่อเอา It ทาง looks ซุง incredible. Everything we saw there was, in-game gameplay. The cinematics look incredible. I know the team has been working for 4 years เพราะว่า on ชาว this. คานปรากฏตัวภา The ค thing 2 we got to talk about are these cameos, because we saw some pretty amazing stuff there. Now, so tell us, how does that work? You have your sort of your main, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a นี่ pair. มีเวลาเลือกตัวละครจะมี Normally in a fighting game, you'll ชี้ see ตอนหนุ่ม a roster, basically, where you select your character. แปลว่าได้เห็น After แค่ you do ชี้ that, สมัย there's ยัง a ไม่ตาย second roster of characters, which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters. And these fighters actually, สมัยที่ยังไม่ they ได้ will แขน join ใน the นั้น fight, อ่า but แขนยังไม่ขาด Squares there. yeah, so it's kind of like imagine yourself with Sub-Zero, but you have some of Jack's moves, and you can ตัว call ละคร them บาง out. ตัว You เป็น can do it ไม่ใช่ multiple ตัวละคร times เลือก as ใน you เป็น saw ตั in ว the ละคร gameplay, So you can basically combine these two characters. All the characters can be combined with all the cameo fighters, and that's where you see. That's where the player's kind of imagination comes in, and they can แต่ actually ต้องมี customize ระบบ it เดิ for ม what แน่ they เลือก like สาย seeing. เลือกสายต่อ The สู้ best team ups. Well, so how does that ผม work? ว่ามัน So มี you're ตั้งแต่ in ภาค 10 gameplay, แล้ you ว have your main, you have your cameo. How do you summon them? Is it time based? Like how often do they come in? It's not a tag team thing, right? Where Exactly. And you're basically summoning them. It's just one button push is basically summoning, but they have a variety. So you can go, push that button with towards, and it'll do a different move. Push it with down, it'll do a different move. And so the ภาคนี้คอมโบ combination. ง่าย Oh, ขึ้น I see. So you can bring them in a combo. Almost. Exactly. And you see there's like a meter up on top, which is basically that'll limit it, so you can't obviously fire them ภาคก่อน indefinitely, โคตรยาก but แต่ละอัน you can call them pretty much แยก whenever กด you กด want, กด and they เสร็จ have ควงจอย in แล้ว the ก็ middle of a YY combo XD they'll have a มันกด lot ได้ of อ้าว อย่างว่าคนเล่น basically เกม a whole แนว arsenal fighting of their น้อย moves. So Sonya you saw ที่ผ come มเมื่อ out ก่อน there. Sometimes you'll see ที่ them มันเป็น appear action twice in there. Amazing. So time based, they come out, and then obviously as you กด go คอน through, แอสซิสเอาไว้เคาน์เตอ revealed ร์ได้ some of them there. But is it a different set of characters that'll be in the cameos? Are there some repeats from the main roster? How will that work? Yeah. Some of the characters are going to be available as cameos as well as the main roster fighters. You can play Sub-Zero with Sub-Zero, right? Same thing with Scorpion. But a lot of our cameo fighters are kind of like nods back to our first game. So you'll notice Sonya and Kano are in their kind of older costumes. And so there's a lot of that novelty. We have a lot of like really surprise ones. I think you guys saw Goro. Yes, Goro was popped in there. Yeah. Exactly. So there's a lot of like kind of really digging into the old Mortal Kombat games as Polo far กลับ as มา getting, we really love the novelty of it. We really want the cameo characters to feel, kind of nod to the old games. Well, speaking of not the old games, let's talk. You confirmed, I think, or it's at least known that Jean-Claude Van Damme is actually going to be in this game as Johnny Cage, right? Is that true? Yeah. People don't know the story. I mean, Bloodsport was such an inspiration for Mortal Kombat, so he finally is now part of it. It's a huge first full circle moment. The first Mortal Kombat game, we originally wanted to be Van Damme, the video game, and that never really worked out. So I can't tell you how many times over the last 30 years we've tried to get him. We were this close, like 4 or 5 times. And so finally we got him, and he's doing the voices, too. Wow. So you're going to hear Jean-Claude, his voice doing Johnny Cage lines and stuff like that. We're really excited about it. Wow. Well, I know the team has been working so hard in Chicago to build this through COVID, and it's coming out in September, so we don't have to wait long, right? That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years. And so, but we could not be more excited in terms of getting players' hands on it. And, throughout the summer, we're going to be showing a lot more content, a lot more characters, a lot more cameo characters, so there's a lot of reveals that are coming up. Amazing. Well, Ed, thank you so much for giving us the first look at MK1. As you said, this weekend people will be playing it, press and media, so we'll be seeing lots more coverage, lots more characters to reveal on the main roster and cameos. Ed Boon, thank you so much. First look at Mortal Kombat. Awesome. Thanks. Amazing. So excited about that one. All right.
Next up, it's been a ด fun อกนี้ couple เอาไว้ weeks ทำอะไร for ส action ตรีมแม็ก RPG fans with the release of Diablo 4, which is truly fantastic. Another big and anticipated ARPG is Path of Exile 2 from Grinding Gear Games, who has faithfully been updating and patching the original PoE since its release in 2013. We haven't seen anything on the sequel in over 2 years, but that changes right now. Here is your first look at a raw gameplay capture from Path of Exile 2, a sequel that pushes the engine and gameplay to ผ่าน a แล้ว new ไม่ใส่ level. เหรอภาค 2 ป่ะ ผ่าน2ผ่านต้องมาแล้วไงไม่งั้นเดี๋ยวสู้อันนี้ไม่ได้อีกเจ้าเขา เห็นมีข่าวตั้งนานยังไม่เห็นมา นี่ไงเกมเพลย์หมดแล้วเอาว่าถ้าผ่านไปเปิดตัวชิบหายแน่บิสายก็จะกินนิ่มไง กูค้างไม่ไหวจริงๆว่ะเปิดเกมไปด้วยแล้วก็อันนี้ไปด้วยไม่ไหวจริงๆ8 of Exile กระดาษ Looks amazing, and there's more coming in July. Debut. Last week marked the release of Street Fighter 6, a game we featured last year at Summer Game Fest. Well, the team at Capcom has an important update to share with you right now. Review 4 เดือนหน้าเองเหรอ นี่อะไร Street Fighter อ๋ออันนี้รีวหุ่นยนต์ตัวละครอ๋อ Exo Primal ตัวละครพิเศษสำหรับคนพรีออเดอร์ไซเบอร์ริวเฮียตัวละครพิเศษกิวก็มาโคตรเล่นใหญ่ I'm guessing Ryu from Street Fighter facing off against a dinosaur probably wasn't on your bingo card for today's show. That Street Fighter Cross Exo Primal collab will launch in the fall with the game coming out on July 14th. But guess what, guys? That may actually not be the craziest collaboration on the show today. Check this out. ไหนอีกคอลแลบหนึ่งของ Capcom There's nothing more powerful than imagination. อะไรอ่ะ It can shape the fabric of reality, transforming everything you may think you know. Ash ไม่ใช่นิโคลัสเดดไปThat's right. Nicolas Cage is coming to Dead by Daylight in July. I mean, I don't know how these things happen, but I figured the easiest way to find out is probably to go right to the source. This man's bold creative choices have earned him an Academy Award and a few memes on the internet across more than 4 decades of incredible films. Please join me in welcoming to Summer Game Fest, Nicolas Cage! Oh, wow. So Thank you, everybody. Thank you. Happy to meet you. Nick, I gotta say, welcome to the video game world. Oh, wow, yeah. Thank you. I'm so happy to be invited to your very, very cool club, everybody. Finally, I mean, I gotta say, this is such a crazy, unexpected collaboration. I gotta understand, how did this come about? I mean, some people be like, oh, maybe he'll show up in Fortnite. Maybe he'll be in a Hideo Kojima game. But Dead by Daylight, I mean, how does this happen? Well, it's a museum of horror, right? Yes. And when I make movies, one of my favorite genres is horror. And in this, and in that genre, there's a character, a murderous ghost named Sadako, who I think is amazing. And she made an appearance in this game, so that was good enough for me. Okay. Yeah, I mean, that's what's fun is you're playing one of the survivors in this game, and it's cool that, you know, it really is this museum of horror. Michael Myers, you said all these different characters all coming together. And do you play yourself, or who do you play? So I play this heightened
exaggerated version of a film actor named Nick Cage. He's going to a location thinking he's making a movie, and instead he wakes up in the fog. And in the fog, he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think, as a survivor, is like a bonding experience. It's a bit like hide and go seek. You have your 3 other teammates who are survivors with you, and it's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. And so that was a large reason for wanting to do it as well, that feeling of bonding with your friends. And you're fully in for this. I know we heard your voice in there, so you recorded lines for it and everything? See, I want you to know when you're playing the Nick Cage survivor, I even have when you're choosing your skins, I even say, always remember to dress to match your talent. I want you to know that you're with me, that we're one, that we're fused. And so it was important to me that everything I do, everything I say, from the scream to the grunt, down to the most minimal, exasperated expression of a sigh, whatever it is, it's my voice, so that we are fused. All right. Fully method, Nick Cage. I love it. I mean, this is so fun. This game, as you said, is such an awesome kind of, collaboration with so many different characters. For you, I mean, how did you find out about Dead by Daylight? Do you know much about the video game? Somebody very important in my family is a Dead by Daylight enthusiast, okay. and that really put the hook in, pun intended. See, Dead by Daylight to me was an opportunity to branch out. I've never been invited into this space before. I'm always looking for new adventures. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience, meet a whole new audience, and branch out and go on this Dead by Daylight adventure. I didn't say, it took me nothing but a split second to say yes. And speaking about split seconds, what I noticed, sinuses, allergies. What I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space, it's timed down to the split second. It's a very immersive experience when you're acting out in this space, because every move, every grunt, every sigh you make has to be timed perfectly with the gamer's moves. So that was something that I'm always looking for. Love having this video game. Where was Nick Cage and more games? Nick, thank you so much. Hopefully the first of many. Nicolas Cage, great to see you, man. Awesome. There you go. Lock it in. The chapter officially comes out on July 25th on PC and console. For the PC players, we'll download the player test build on July 5th. And here's an exclusive first look at Nicolas Cage, Dead by Daylight. My bags are full. กลัวมันตีเลือดตายได้ เกมนี้ตีไม่ได้สิ Anything goes here at Summer Game Fest. All right, thank you very much, Nick. Now, lately we've been seeing an incredible number of video game adaptations. Back in 2019, The Witcher on Netflix, inspired by the Witcher book series, showed the potential of well-done adaptations. And later this month, season 3 arrives, and now it's time for the world premiere of the trailer, introduced by Henry Cavill and the cast. วิเชอร์ซีซั่นสุดท้ายที่แฮร์รี่เล่น We're all gathered here today to share something with you. Be sure to tune into The Witcher Season 3. Volume 1 debuts on June 29th, only on Netflix. Get ready to watch the world premiere of Thanks for tuning in to the Summer Games Fest and enjoy the trailer. โอ้ยโยนเนื้อให้กับโดวิเชอร์ Neutrality. It won't get you a statue. ภาค 3ทำใจเลยครับเขาไม่ตรง But it'll certainly help in keeping you alive. เรื่อง 3ทำไม เรื่อง 3เป็นก็คือไม่ตรงเลยทำตามไม่ได้จริง Neutrality has consequences too. ก็เลยเป็นภาคสุดท้ายของยี่เฮนรี่
เจอซีซั่น4มึงไปเอาคนอื่นแทน Right. Well, that's deeply worrying. แล้วจะได้เจอกันจะด่าอะไรนะ Everything that's มันลดสิ่งที่ผมรัก ตอนซีซั่นแรกมันก็มาดี ออกไลน์ ซีซั่น2ถึงออกไลน์เลยที่สอง If war is coming, there is no hiding her from it. You sure about this? My bags are full. The witches. Is that fair? And then wow. Fines. Just like a boatload of fines. All up in your business. เสียงตบมือโคตรเบานี่เป็นเกมมีอะไรวิเชอร์ดึงแน่นมาก เป็นแบบนั้นเป็นแบบดูเด็กๆต้องเด็กจำเนินเลมแนนมันจะมีภาคต่อ มีอันดับสองแต่เล่นทั้งสองลดความเป็นโซแล้วเป็นแอคชั่น Wish Fire September กันยาโอ้มึงคิดว่ามึงจะมาสู้ เกมอื่นๆที่ออกกันยาได้เหรอวะเวลากันยามันเป็นเกมอินดี้ไงอ้าวคิด โอ้ ว่าเกิ เก น มอินดี้ยิ่งไม่ต้องไปคาดหวังนั่นไงคอร์สไฟมีอาร์จูเล่นในคอมได้กูยิ่งรำคาญที่เป็นอะไรนะเมตาโอลี่ Just in time for the end of my shift. โคตรน่าเกลียดแต่โอลี่ Thanks to you. Here's your coin. ซิลราสปอร์ตรสฟาแบล็กดิสเซตอ๋อจอผมเกลียดจอกว้างมันนี่มาก We have no choice. ไงเริ่มแน่นมาละ The root everything for all time. ภาพสวยขึ้นระบบเกมดีขึ้นมูฟเมนต์ No turning back after ภาค this. แรกผม You ยัง sure? เล่นมันไม่ถึงไหน ล่าสุดเรื่องจะพี่กู้ค่าดีเมอร์ไม่ได้บอสเอ็นเกมคือดีเมอร์คือดีเมอร์กลับมาว่ะคือดีเมอร์ล่าง
หัวมันเรื่องมันคืออะไรกันต้องไปไม่รู้เหมือนกันจับใจความไม่ได้All right, we have much more Summer Game Fest to come, including a first look at the gameplay of Alan Wake 2, นันเวก2เกมเพลย์ premiere of the new season of Fortnite, Call of Duty แล้ว Season ก็ 4, ซีซั่น and ใหม่บอ maybe ดใหม่ a few more surprises for you. As we go through today's reveals, use the hashtag gaming on TikTok to react to the news. And we want to welcome everyone co-streaming the show live on TikTok, Twitch, YouTube, and other platforms. For those of you on Twitch, we also have a special Warframe Twitch drop, a free Steinax Warframe for watching more than 30 minutes of the show. Now, speaking of surprises, another legendary gaming hero is set to return later this year in a brand new game built from the ground up in a style that I think is going to get this fan base and longtime fans of video games very excited. Here's another Summer Game Fest global game announcement. New thrills with a classic feel. สิกันอ๋อรีเมคไม่ใช่เมื่อก่อนก็มีภาพแบบนี้อยู่แล้วที่เป็นรีเมคไอโซนิกนั้นมันอะไรนะจำชื่อไม่ได้แบบอาร์ตคนละแบบกันเลยหรอผมรู้สึกคำคาว่าเป็นอาร์ตนี้เลยวิ่งได้4 คนเนี่ยแต่มันไม่ได้วิ่ง4 คนเนี่ยแต่แค่พูดถึงว่าอาร์ตแบบเนี้ยมันคือเหมือนเคยทำไม่น่าแต่อย่างนั้นก็ยังพรีเซนต์ดีกว่าไอโซนิกอันนั้นอ่ะฟอนเทียร์ป่ะโคตรฟอนเทียร์โคตรไอช่วงแรกแม่งพรีเซนต์ว่ามึงมาเดินชูยิงนี่ยิงเนี่ยเอาจริงๆนะคือตอนหลังโซนิกตอนหลังต้องให้ดูว่าแบบเรามีมอนนะเว้ยเฮ้ยตัวไร้ใหม่ไม่ใช่เอกแมนว่ะเป็นหมาตัวม่วงๆดิกันHow about that? A new standard for 2D classic Sonic that's bound to appeal to new and legacy fans alike. This past April, Honkai Star Rail launched, and as you're about to see, the game is bringing an exciting new character to space fantasy RPGs. However, we don't just have a new peak for current players, but also for those awaiting the game's release on PlayStation. Take a look. I wish this universe had a few more things to do. Don't you get bored running across the map every day? Team Trailblaze back from duty. Mission 1 accomplished. Where's our next stop? I can't wait. Another busy day ahead of us. For the clouds. Boom! From the boat! The tournament's starting. Great! Let me get warmed up. Strike first! Need a hand? My pleasure! Why? See some sparks fly! เอาเลยตัวละครเป็นวายเหรอไม่มั้งพูดถึงว่ามันเหมือนวายใน LL เลยอ๋อนึกว่า
ตัวละครเป็นวายตัวที่สังคมวายมันยิงบุกๆนะหนักทรงผมกับแขนใหญ่ๆแม่งเหมือนตัวในแอลแต่วายมัน2 หมัดเป็นผู้หญิงตัวสูงกว่านี้ด้วยโอ้เอ็นยังพูดเหมือนผมเลย อันนี้มันผู้ชายตัวรีบและเสือกมัดใหญ่เป็นวายเป็นผู้ชายตัวรีบ exactly when we have news to share with you on its release with this brand new trailer แบรนด์นิวเทรลเลอร์วะเกมอะไรแบรนด์นิวซะด้วยอ๋อไลออนพีไอพินาคิโอดักโซที่เรื่องมันไปตามหาความจริงว่าทำไมคนสร้างอยู่ๆกลายเป็นคนชั่วตามหายคนสร้างมันอ่ะไอถ้าอิงตามของดิสนีย์ไอ้ลูกเป็นคนนั้นนะกลายเป็นคนชั่วแล้วก็สร้างหุ่นไปทั่วสวัสดีครับท่านสมาชิกพวกนี้คือที่พ่อมันสร้างนี่บูแองเจิลเนาะใช่ละบูแองเจิลมาโคตรเกาหลีเลยยินครับซัมเมอร์เกมเฟสของใหม่เพียบเลยนี่เริ่มไปแล้วเนี่ยพี่ไลออนทีมีเริ่มมาเกมเพย์ครึ่งชั่วโมงว่ะเกมน่าสนใจเยอะเลยต่อไปน่าจะของไอ้บอม2 ชั่วโมงงานอินดี้ข้ามไปเลย That's right, a demo for live เฮ้ยมีเดโมให้เล่นนะครับไอออนทีมีเดโมลงลองแล้วป่ะ EC แก๊งเรา story and world created by one of the most celebrated anime artists of all time. This is one of those games คนเกาหลีทำเอาไปอยากเป็นเทคนิโอไม่ดูดิไม่รู้ยังเกินหน้าโอ้เกียร์เลยฟิวเจอร์เกมโชว์นั่นมันโชว์อะไรวะมันบอกว่าเกมกว่า50วอลเฟมวอลเฟมตัวหนึ่งอ่ะชื่อสไตล์เนี่ยเอามันไอพีใหม่เนี่ยคือลุงเขาเรียกมากเขาออกแบบเหมือนบูดากอนแต่ไม่ใช่แนวชื่ออะไรแล้วนะมาเหลี่ยมตาคมมันแต่อยากว่าลุงเขาชอบออกแบบเครื่องยนต์ป่วยผมออนจะโง่แล้วผมเห็นที่ตู้เขาไลน์ไงนี่ไงแซมแลนด์ถ้าจะแปลมาจากภาษาญี่ปุ่นผมว่าเขียนง่ายๆเลยวะต้องรู้เฮ้ยเกมใหม่เราจะอยู่แดนทะเลทรายนะชื่อเกมอะไรดี
แดนทะเลทราย Sandland meant to become an เอาก็ unlikely ก็ hero ดราก้อนบอลไงตามหาลูกใกล้จะลุกเป็นดราก้อนบอลง่าย That's coming from Bandai Namco and soon. Independent games are such an important part of the industry, and one thing that's very important to us at Summer Game Fest is supporting those creators as well. After the launch of the show, stay tuned for Day of the Devs from I-Made and Double Fine with some incredible indie game reveals. Now, one of the biggest independent publishers is Annapurna Interactive. Later this month, as part of Summer Game Fest, they'll be revealing a number of ambitious new projects. Let's see how many you can figure out. แซนแลนด์ ๆเฮ้ยชิปหาย มันเป็นสิ่งแรกที่หัวเลยอ่ะกูแบบ สเตย์ภาคต่อใช่อ๋อเขาอยากจากผู้สร้างสเตย์ย้อนอะไรทีมสร้างสเตย์ ให้ย้อนว่าที่ผ่านมาเขามีอะไรก็แบบให้ดูเกมใหม่ They'll have to find them elsewhere. นี่ไม่ใช่ทีมสร้างเลยแต่ มันเขากำลังจะมานำเสนออินดี้มา เดี๋ยวจะมีเกมเพลย์อะไรนะอารันเวย์ นี่บิ๊กแอนนาวส์ก็คือต้องไปดูงานต่อจากนี้ โอ้29นู่น Throne and Liberty, a free-to-play PC and console เราจะได้เล่นเป็น MMORPG เด็ก from หนุ่มที่ชื่อว่า NCSoft and เบเร Amazon ซิบิ Games with an always-changing environment, massive scale, PvPvE, and the ability to transform into creatures to battle across land, sea, and air. Here's ไอ้ a โทน look. เบิร์ดรูปแบบให้รูปแบบเหมือนโซแต่ไม่ใช่โซ ไม่ใช่โซเป็น MMORPG MMO แต่ว่ามูเมนต์เหมือนโซเฉยๆก็มีการดอทหลบอะไรพวกนั้นนะ RPG จ๋าเลยไม่ใช่ไม่รู้ระบบพุ่งเป็นไงแต่เกมเพลย์ที่มันเป็นอัพเวลแบบเป็นเมโมเลย MMORPG อ่ะสายเกาหลีเลย อันนี้ไม่ใช่เกมที่เปิดมือแก้ผ้า ผ้ามันไม่ได้ป่ะเดวเวอร์หรือเปล่ามันก่อนหน้านี้ผมไปดูเกมโอจะออกช่วงนั้นของ NCSoft ทำอ๋อไอเกมนี้ผมเห็นอยู่ที่มันโชว์เกมเพลย์ว่ามันวิ่งไล่เนี่ยมันไม่โตผมดูยังไงมันก็ไม่โตแปลงล่างนี่แล้วก็บินเทเฟรมเดอะโซนแต่ชิงบัลลังก์มาผมขอติแล้วหน่อยไหมครับฟอนต์เหยมากโตรนลิเบอร์ตี้เป็นไงเรื่องอะไรนิยายเราตกแต่หน้ามันเกาหลีผ่านก็เลยว่าฟอนต์มันเหยมากไออัพฟอร์เทคเทสได้แต่กูไม่ได้รอเกม I also want to say hello to everybody watching on Steam right now. I'm sorry we don't have any free Steam decks for you right now, but on June 19th, Steam Next Fest does return, giving fans a chance to try out hundreds of new in-development games. One of them is the free-to-play medieval fantasy sword-fighting game Warhammer Nexon, which lets you transform into supernatural mortals. Here's a new look. เปิดให้บริการเซิร์ฟญี่ปุ่น14 เดือน 6โกลบอลปีหน้าโค้ดเบต้า We start with one brick at a time and we need ตะกี้NCSoft วันนี้ Nexon ก็ใช่เฮ้ยเขามาตีกันว่ะเกาหลีมาตีกันในงานนี้ว่ะเฮ้ยเห็น MMO มาใหม่เยอะมากชุดมันดูทหารปัจจุบันลองดูดีเทลNot while I'm eating. Not while I'm eating. แต่เน็กซอน
เล็กซ่อนนะกลัวมันจะเป็น NFT อ่ะเพราะช่วงหลังเล็กซ่อนเป็นป้าย NFT เลยเป็นไปได้นะเนี่ยไม่เทียมผมว่ามีสิทธิ์เป็น NFT element อยู่เป็นเกมแต่นี่มันโชว์ไม่โบนะอันนี้มันดูเป็นแบบยูทีอันนี้มันนั่นนี่ไปได้ฟิลอีกแบบนึงดูเป็นแบบพวกต่างภพมันดูเป็นไอชื่ออะไรนะของ Ubisoft อ่ะ Honor ไม่ใช่ Honor มันตีกันแบบแค่6 คนเอง War Heaven Honor มันตีกัน4 ก็เป็น For Honor ที่อัพสกิลไงพี่เอาละเหมือนในเกมออนไลน์ที่เป็นคล้ายๆต่างภพแบบเกมนี้ยังไม่ออกยังไม่ออกเลยตอนเรียนห้องเลยแม่งเลื่อนยาวน่าจะใกล้แล้วเลื่อนไปทำระวังเลื่อนไปทำคอนเทนต์ติดอะไรพวกนี้ต่างทำได้เดือน9อ่ะมีแก้นขยันออกเดือน9กันจังวะอ๋อได้ยังไร DLC นี่แก้ไลท์อีกไลท์2 DLC นี่แก้Rolling out the next update in June. Then, right after that, we'll kick off an evil season like you have never seen. เปลี่ยนตัวละครหลังให้เป็นมีแกนแล้วมันปาตัวก็ได้ไอเทมเป็นเจตลีเป็นหลายวันเหมือนกันโอเคอันนี้โมบ้าเป็นของไอ้นี่แอบไปดูโมบ้าไม่ใช่โมบ้าลัมเบิลเป็นแบบไอ้สแมทโบเกมเมื่อกี้มันสโปนอตไม่ใช่แต่เป็นอีกตัวเดียวเป็นลัมเบิลแบบไอ้นี่ครับเหมือนในโปเกมอนมือถืออะชื่ออะไรโปเกมอนมือถือเหรอที่มันเล่นในสวิตก็ได้ดูไนท์ดูฟิลประมาณเห็นมันมีแย่งของไปเติมฝั่งตัวเองอะไรGreat. By the way, Crash Team Rumble is going to feature playable Ripperoo and Engine, Neocortex's right-hand guy in Season 1. Now, it's time to change the topic and descend into madness. Joining me is a guy who was last on stage at the Game Awards 2021 to announce Alan Wake 2. He's come all the way from Finland. Please welcome from Remedy, Sam Lake. Good to see you. Looking dapper as always. Thank you. Well, we are so excited because when you announced Alan Wake at the Game, or Alan Wake 2 at the Game Awards, you said 2023. We are in 2023. It's coming this October, and we are so excited about this, Sam. I know it's been a long time coming for fans and for you. 13 years since the first Alan Wake. So tell us a bit about what can we expect in the sequel. It's been quite a journey, yes. Alan Wake 2 is Remedy's first survival horror game. We have 2 playable characters. It's a 50-50 split between them. They are on their own separate terrifying journeys through 2 different worlds, and yet it's all connected. And the player gets to switch between them at given points in the story as they choose. Yeah, we saw obviously the PlayStation event you revealed Saga, the second character. Tell us a bit about her. She's in Bright Falls, and she's sort of living a narrative that Alan has written. Is that right? Well, that's a good question to ask going into this. So yes, we have Alan Wake, our title character, of course, trying to escape from the nightmare dimension of the dark place. And then we have Saga, our new hero, FBI agent,
coming to the Pacific Northwest small town of Bright Falls together with her partner Alex Casey. So how and they're somehow linked in some way, right? They are coming to investigate a series of ritualistic murders. Okay. And very quickly the investigation turns into a nightmare when they discover pages of a horror story. Maybe written by a certain missing writer. Initials AEW. And this horror story starts to come true. ก็คือไม่รู้ว่าพาราดินเป็นคูเทเดอร์เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นอัศวิน So obviously it's Alan is still going to be playable in the game. You're going to experience his journey, but Saga, this is sort of new character, and there is that sort of link. Tell us a bit about. You said split 50-50. Do they have separate missions? Because I think you can play them in sort of different sequences or orders if you want, right? Yeah, we go into the experience playing as Saga, and it's a sequel. But it's also a standalone experience. We are not expecting everybody to do homework if they have not played the original game. This can be enjoyed as is. Saga doesn't know anything about the lore, about the supernatural in this world. She will be going in very quickly. She has to learn to survive. And with that, all the players will be on that journey with her. And then we open up the experience so that you can hop to play Alan Wake in the dark place as he's trying to find his way out. And you can keep on playing as Saga in the Pacific Northwest as the investigation goes on. And you are free to switch between them. There are a lot of connection points in many surprising ways, but there is no right way to play through this. You can choose. You can go on as Alan all the way close to the end, or as Saga, or you can keep hopping between these two sides of it. Well, you're always so good at kind of telling challenging, interesting narratives in unique ways. I mean, Remedy's always been known for that, and you especially. So we can't wait to see how these stories intertwine, I'm sure, throughout the experience. Today, though, I know you brought with you some gameplay of Saga's adventure. We're just going to see a raw segment of the game, right? Yeah, raw gameplay for the first time ever. This is early on from the เพราะว่า experience. สภาพอารันที่ไปเจอในคอนโทรคือแก่แล้ว So tell us, what are we going to see? What supernatural forces of darkness have brought the murder victim in this case back to life as a monster. And Saga is outside Bright Falls at Cauldron Lake trying to find him and stop him. Okay, with that, let's take a look at raw, unedited gameplay from Alan Wake 2. Thanks, Sam. Thank you. ไอ้นี่นะกำลังคิดว่ามันเป็นตำรวจบอกไอ้ตัวตำรวจแต่มีอิตาเอกนะพาร์ทเนอร์มันคือแม็กเพย์ตอนเทเลอร์เป็นอิตาเอกเลยแต่มุมกล้องนี้ชอบนะไม่เหมือนเมื่อก่อนมุมกล้องโคตรกว้างSounds like somebody's home. อาจจะตัวเองสาวดังอย่างไรโอ้ยดูจะดมแรงไปหน่อยว้าวแบตเตอรี่5 ก้อน5 ก้อนทุกมาเปิดตัวเลยมันพูดยิงตัวมันพูดว่าสเตย์อินท็อปเทนเลยก็ไอ้เกมจักรวาลบ้านนี่มันยิงหัวไม่ตายอยู่แล้วมันจะเฮ้ยมีการยิงแบบนั้นด้วย
นี่ไงให้ยิงหัวได้ like Nightingale. เมื่อกี้เห็นท่ายิงตะกี้ป่ะเอาไปสายจีแล้วเอาที่ปลายปงอีซี่ครับซื้อใครก็ได้โดเนทให้หน่อยครับจะเล่นโชว์ดู โถคุณถามใครในที่นี้จนทั้งนั้น จนนะครับ ยกเว้นน้องกร เดี๋ยวผมก็จนตอนนี้ผมฟูรี่ตกงานแล้วจนโดยได้ดูแล้วกำลังจะไปหาทำธุรกิจที่ได้ดี หัวใจแพ้ ระบบใหม่วะระบบอินเวสติเกตทัตทูฮาร์ดหัวใจสักลาย Like I saw it in a dream. ทำไม จบละ พระเจ้าทำลาย แล้วมึงโชว์แค่นี้ นี่ที่เคเลอร์ตอนเปิดตัว Killer left a message. ในแม็กเพนข้างหลัง It's for us. We were all trapped in a horror story. The horror story wanted us dead. There's something I'm forgetting. Something important. ในสุดเขาก็เปิดเผยชื่อจริงของที่อลันแล้วก็ทิ้ง A long time coming, but Alan Wake 2 looks incredible. Thank you to Sam and Remedy for that first look at gameplay. Now let's get a first look at the co-op campaign of Warhammer Space Marine 2 from Saber and Focus. ตอนนี้ไลออนพีเดโมลงสตรีมแล้วนะครับ They engaged us on 2 อันนี้ planets. Warhammer Avarax and Kadaki. ไม่ผมว่า นี่นั่นน่ะ วันใหม่ I have my เป็นมารีน 2 There could be questions. สเปซเรียนเกมเพลย์ เพราะว่าเขาทำมาเพราะเพื่อไอ้นี่อะไรนะมันมีเทเลวิชั่นออกเทเลวิชั่นออกปีนี้แล้วอีเวนต์มันคืออีเวนต์นี่พอดีก็เลยเอามาทำขาย My pledge. แต่ว่าเกมต้นตีเนี่ยลงทุนเลยเอ็มวีชั่น Xenos inbound. สีน็อตมา เจ แล้ว นในเรื่องมันแค่หนังสือ เรื่องมาแค่ส่วนหนึ่งของหนังสือ เขาหมายถึงหนังสือไม่ได้ลงทุนอะไรไง ใช่ถึงมันจะหนา จากนี้เซอร์ซีดอนพาแล้วเจอออกกับเคออสโคออฟได้โคออฟได้3 คนได้ไปซื้อไม่มันคือ up to 3 player แปลว่ารวมเราก็เป็น4กระถางอัพทูคือสูงสุด3อ๋อสูงสุดก็เล่นเป็น This Winter ทำไมให้กูครึ่งตัวถามจริงนั่นสิตัวก็ได้นะไม่มีใครว่าอ๋อเขาอยู่ในบ่อป่ะอ๋อจมบ่อใช่ไหมทำไมให้ครึ่งตัวอันนี้ไม่ให้เต็มตัวไอเกมที่เนี่ยเล่นเดโมมาแล้วโคตรปัดจะเล่นเป็นพระราชาให้ดีหรือจะเล่นเป็นคนดีมาอัสสลามุอะลัยกุมทำได้มีอะไรสีแดงๆคือแล้วแต่คงมาถึงเงี้ยเยอะไม่ได้ได้ประมาณ2 พวงเป็นลบเองว่ะได้เป็นชอยในเรื่องนอกใจเมียก็ถ้าเป็นชอยเนื้อเรื่องมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นแซนด์บ็อกอะไรขนาดนั้นนะ Wish list now Yet you agree Beautiful indie game, yes, Your Grace, Snowfall. Now it is time for another global game announcement, and this one comes from the minds of Saber Interactive, Focus Entertainment, and yes, horror master John Carpenter. It's a brand new world, a brand new story, and looks like a heck of a lot of fun. Check this out. ไม่ดิต้องเป็น 12-1-2 เฮ้ยโฟกัสอะไรตอนเซเบอร์ไม่โคบัตเหรอด้วย
โฟกัสกับเซเบอร์เป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำในค่ายเดียวกับเกมโกออฟแน่ๆเนี่ย4 ตัว Nobody half-asses it this time. Ruby. อ๋อเคยนึกถึงอยู่ On my mark. 5, 4, 3, 2, 1. Shot through the heart, and you're to blame. You give love a bad name. ใครที่กินเปล่าออฟซินเกมใหม่แนวแบ็คโคบัตออฟซินคอมเมเดอร์ แบ็คโคบัตมีการเป็นแนวเกมด้วย คนเรียกว่าเป็นเนี่ยเรียกโคดเดน อันนี้มันไม่ได้เอ็กแตกเนี่ยมันขึ้นรถคือหัวใจของเกมรถห้ามพัง คุณน่าจะเพิ่งเห็นมองผลข้อมูลเยอะผมนะเห็นล่วงกันแน่ล่วงตะกี้เห็นอยู่ เนี่ยแหลกอยู่ เป็นรูทชูเตอร์ว่ามาเองที่P5 เนี่ยทำไมมันแหลกจังวะก็ปริมาณยูนิตมันเยอะ More unexpected collaboration. Sean Carpenter and Saber. Toxic Commando. That looks tons of fun. You guys think any of those zombies made it? I don't know. All right. Well, this August brings the long-awaited full 1.0 release of Baldur's Gate 3. And today, a new member is joining the cast. We're about to see the reveal of Lord Enver Gortash, the commander of a mechanical army of Steel Watchers. He's a second antagonist and is voiced by a familiar name. หนังเรื่องอันนี้ครับเดอะติง จอร์จคาร์เพนเตอร์นักดีไซน์ Enver ลาโรย swearest thou by Baldur's blade to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without? You are soon to witness the people of Baldur's Gate granting me complete power over them. ภาคใหม่อันนี้มันออกมานานแล้วครับ A new age is upon us. เออร์ลี่กี่ปีนะ4-5 ปี Gods have mercy on those who would stand in our way. A mad dog understands the yank of the leash and the hand of its master, but it cannot be an equal. You can be my equal. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. It can only break. I want to lead this city to glory, not scorch its earth. I'll tell you a story, true soul. My life was dismantled. I'm not ready to call you enemy. What do you say? Shall we be allies? เพราะเมื่อก่อนมันไม่ได้คัดซีนแบบนี้ ใช่เป็นเกมเทค You said it was under control. เป็นเทคที่แบบเป็นเสียงบรรยายด้วย It isn't you I answer to. ไม่ใช่ตัวละครพูด ต่อมาแล้วฉากอะไร Divinity Divinity มันจะเป็นแบบนาร์เรเตอร์บรรยายการกระทำของตัวละครความรู้สึก This fall Marvel Games and Insomniac มีสไปเดอร์แมนมาโชว์ด้วย Sounds like you guys are a little hyped. So to tell us more is Brian Intihar, game director at Insomniac. Brian, thanks for coming by. I know you guys are deep in development. First of all, it looks like we have some fancy art behind us. Is this the box? This is the box art. Okay. You know, listen, here it is. I mean, it has 2 on the box for a reason because this game features 2 Spider-Man, so we're really excited. Absolutely, Peter and Miles, we're so excited about this experience that you guys are doing with some characters. บังคับว่าอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็สลับกันเล่น The PlayStation Showcase, but I want to talk about the 2. ขอออกเงินนวด ใครจะเล่นไม้เป็นตัว There are more. มึงเล่นแป๊บนึงดิ We have some new art to show of we obviously Craven. We got the reveal at the PlayStation event. So tell us a bit about him and how he captured it. Craven's very different from any character we've done. He's not, he's not powered by magic or tech. He's just the best hunter in the world, and he's coming to New York for his greatest hunt. What's better than all of the
Marvel characters that live in New York City. So Peter, Miles, and others. He's on the hunt. And others. ... Yes. But and Venom also obviously symbiote is a part of this whole story as we saw in the game. Oh, there you go. Good reaction to the art. I'm glad you're happy. I don't know how much you're going to tell us about Venom. Is this can you tell is this an Osborn Venom? Can you tell us what's the origin of Eddie Brock Venom? Or? It is not Eddie Brock. Okay. It is not Eddie Brock. The goal was to tell an original story, something you haven't seen in the comics or the movies yet. Obviously, we love Venom for a reason. All those things we love about the character are going to be there, but how the story plays out. ก็ถ้าอิงตามจักรวาลอัลติเมทนะแฮร์รี่เป็นเวนอมแล้วก็ That's a bit of a tease. Now, obviously, the symbiote is a big part of the gameplay, and one of the things we were all struck with the footage that you showed at the PlayStation Showcase was how that is going to really impact the gameplay when you're playing as Peter. So tell us a bit about that and how the gameplay is going to be dramatically different. Yeah, I mean, I think you saw it in just the raw power, the strength, the transformation of Peter's moves in that gameplay reveal. We call him the acrobatic improviser, him and Miles, but you can tell there's a lot more strength, a lot more raw power, aggression, which you saw both in the moves and how Peter talks. So it's not just what happens in gameplay; it's what happens how the story plays out. ปีเตอร์ในไทม์ไลน์นี้ก็I mean, you saw some of that. There's much more of that journey. And I know the journey is also more expansive. You've got Queens, Brooklyn, so even more. จริงๆถ้าอยากรู้นะครับกดไปดูรอในเกมได้มันจะมีอ่านมีให้อ่านภาค2มีรอให้อ่านเรียบเลยว่าใครอะไรยังไงที่ไหนพาวเลอร์เป็นใคร Hugely ambitious game you guys have been building over the past few years. We saw at the PlayStation event, it said at the end, fall 2023, and I think we're like getting close to that. Are you guys feeling confident that you're gonna make it this fall? Jeff, I know you like exclusives. ไม่รู้จะอะไรยังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆก็อาจจะรู้สไปเดอร์แมนในส่วนหนึ่งในระดับหนึ่ง Yeah, okay. Yeah, let's take a look. ขนาดผมยังรู้เลยว่ามันได้เปรียบแหละเพราะว่าคาแรคเตอร์มันดังตัวร้ายคือคาแรคเตอร์ที่ดังตัวเวนอมอย่างเงี้ยเวนอมดังจนทำหนังเดี่ยวแล้วทำเงินแล้วตัวร้ายอีกหลายตัวดังมากๆเหมือนกัน Nailing it! October 20th, Spider-Man 2, exclusively for PlayStation 5. Got it. Awesome. Well, Brian, thanks so much for stopping by. I know you got a lot of work to do. Wrapping up the game, but we'll check it out in October. Thanks, Brian. We got our date. All right. Now let's take a look at Pal World, a multiplayer open-world survival crafting game where you can befriend and collect mysterious creatures called Pal, who can also fight. In other words, kind of like Pokemon with guns. Then we're going to look at the Land of the Morning Light, a new expansion to Black Desert Online, which recreates the mythical folktales of Korea's Joseon Dynasty, and some huge bosses too. ภาคแรกเล่าในส่วนของมาเยอะมากเลยเราความเป็นมาเยอะความเป็นมาภาคแรกเราพูดเยอะนะแต่พ่อตายแล้วก็ไปฟีดที่เขาแซวเลยนะมีคนแซวว่าโปเกมอนดิสเนี่ยเก่งเห็นในเกมพูดแล้วนะมันเป็นภาพทีที่เอาโปเกมอนมาเย็บผ้าอะไรพวกนั้นลองพูดเย็บผ้าเอาอะไรยากกันไม่มันเคยเห็นจริงๆเทเลอร์ตัวแรกๆเลยอ่ะมันตัวเองเข้าไปในโรงงานแล้วก็เจอแบบโรงงานสอนคนแก่มาเย็บผ้านี่เก๋ทุกปืนติดสัตว์เชี่ยมันโปเกมอนบินกันเนี่ยคาแรคเตอร์มันโปเกมอนเลยเฮ้ยซีนโรงงานฆ่ามนุษย์หายไปไหนตัวเคบีใช่ไหมตัวบีสไม่ใช่แล้วไอ้นี่ไอ้ทางเดี๋ยวซื้อไม่ได้ไม่ใช่ด้วยเว้ยเป็นตีมจีนว่ะแบ็คดีเซิร์ตใหม่แบ็คดีเซิร์ตในเรื่องเสริมไม่ก็วาฮาร่าไรซิ่งไม่ก็ต้องเป็นเกมคริมสันจักรวาลเกาหลีเป็นชื่อไฟดีกว่า
ไปที่เสิร์ชตัวละครไปที่เสิร์ชไม่ตัวใหม่เป็น8กูจินมีลิแล้วก็เมืองญี่ปุ่นเพราะว่าตัวใหม่มันเอาไปลงมือถือก่อนตัวใหม่2ตัวแบบมันไปลงมือถือมันเอาตัวใหม่ไปลงมือถือก่อนแล้วเพิ่งมาลง PC อันนี้เกมสำหรับตัวเด็กครับคุณแก่ครับผมตลอดคนรับช่างแม่ครับบักเยอะหน่อยเดี๋ยวเกมนี้อาจจะตามไปนะคุณรู้เปล่าว่ากอลัมเวอร์ชันเถื่อนไม่มีบั๊กดูให้หน่อยครับคนแคสดิคนแคสอันนี้ในเรื่องพวกมอดินเกมไม่มีเกมแบบไมค์ครับเกมแนวไหมครับแซนด์บ็อกซ์เหรอเกมแซนด์บ็อกซ์แต่มีเนื้อเรื่องมัน It's time we took back our home คุณดูพร้อมผมไหมเนี่ยดูไปสู้กับมอลล็อกเหรอไปดูบนทวิตเขาเสียนี่เห็นมานานแล้วผมเคยลงเคยลงคลิปเอาเบาล็อกอยู่ในมอเรียคือเหมือนที่โผล่ในภาคแรกแล้วก็เจอเซอร์เทอร์ในภาคแรกเกมพาร์ทดูกันลงอาเกมพาร์ทสมาร์ททีวีเมื่อกี้มันกัปตันเชฟAll right, now we're going to look at an exciting new mobile game from a legendary franchise. ผมเล่นยังไม่จบนี่อะไรAndroid iOS เป็นไฟนอลBattle Royale ป่ะนะตอนนั้น14รีนั่นมารีเบิร์ด iOS Android นะเมื่อกี้ขึ้นก็ Final Battle Royale ที่มันลงนี้ไม่ไฟนอลแล้วนั่นแบบไฟนอล7มือถือรีแล้วปิดแล้วรีอันนั้นปิดไปแล้วไอ้ที่เป็น Battle Royale ใช่ไหมอ๋อไฟปิดแล้วจริงไฟนอลรีเบิร์ดดีแล้วคือไอ้นี่ว่าเอาภาคทำใหม่ว่าทำไมฝาพับว่าโคตรคลาสสิกซูเปอร์มาริโอออกมาสเตอร์แล้วว้าอันนี้คือไวจังวะมาสเตอร์มาที่กูต้องการอันนี้ใครคิดตัวรวมหรือเปล่าอันนี้เหมือนคงไฟชะตาเร็วแน่ๆเลยอันล็อกฮีโร่มาไม่นะพวกกูคือฮีโร่ไงสัตว์งั้นมึงก็เป็นศัตรูเมื่อกี้ไอเคออสไงFinal 17Final 7เกมมือถือFree registration for Final Fantasy VII Ever Crisis has just started, and users will have the chance to participate in an upcoming closed beta test. Now, speaking of Final Fantasy, อันนี้เอเวอร์ก็ติดทำใหม่ Today during Summer Game Fest, DoorDash has your back. You can get a free burrito when you order from Taco Bell using the code GameFest. Plus, get the chance to win a Final Fantasy 16 prize pack. DoorDash, stay in your game. Yep, we got you. All right. Now here's a look at a game we debuted last year at TGA. Banishers Ghosts of New Eden, the story of two ghost hunters in the haunted wilds of North America. จัดตี้เปล่าวะผมอยากได้มีอยู่ลงมือถือครบเรื่องแต่เป็นสปินออฟใช่ไหมเฮ้ยเกมโอพีนี่เอเวอร์ไซซินมันเป็นสปินออฟอยู่แล้วอีกแล้วผมกันมาเยอะเนี่ยอันนี้เคยเห็นรอบนึงเป็นแนวแอคชั่นสืบสวนไอ้เมื่อกี้นะไอ้ไฟนอลเมื่อกี้นะไม่ถึงไอ้เกมเนี่ยโฟกัสแอคชั่นเธอเริ่มสืบสวนสเปเซอร์เยอะเลย I want revenge on what killed me
ถือด้วยปืน จำดีมันเหลือบอกเลย ถือด้วยดาบโอ้โห The man says we face กู a สู้อย่างเดียว choice simple เมียเป็น or ผี awful. ก็จะมี เฮีย จะถอย เฮ้ย มันเกมมันเปิด ยอมตายซะเถอะนะเฮียจ๋า มันจากไหนวะ ทำไมหน้าพระเอกมันเหมือนดาราคุณเลยวะ ไม่เทรลเลอร์นี้มันเคยออกมารอบนึง Or do we part เกมชื่ออะไร จำชื่อเกมไม่ได้ Come ผม out. เคยลงลิงก์นี้แล้ว Come on, show yourself. red? ไม่เคย เคย Every bloody time. บ้ามาก Banisher Ghost of New Eden End of 2023 มึงลงสิ้นปีเลยปะเนี่ย31ป่ะ 今回の指令はあなた好みの単純な力仕事 เดี๋ยวนี้ต้องเรียกอะไรอะลากกันรักกัน แรดดากอน 警護していただきます ใช่เหรอไลดากอนใช่ไหม 頼みましたよ ไลดากอน コードネーム ที่นี่ด้วยเหร 上 อ 流 ริว ก็เขาไม่ให้เรียกยากุช่าแล้วไง อ๋อผมไม่จำว่าเป็นไลดากอนคือ トラブル発生車はまだか到着まで3分何があったお前らも今回り道すりゃ無事 หนี に ไป 帰 เป็นสาย れ ลับแล้ว さもなきゃ เพราะว่า こ ตัวเอ れ ง か ไม่ได้ ら เป็น 起 ยา き กุ る ช่า こと แล้ว は全部お前らの選んだ結果だ ริวโคโค่ โอ้โห เฮ้ยเหี้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเอาอะไร ก็แกเป็นสายลับ มึงมีไม่ใช่มึง ไม่มึง มึงมีปลานดึงของเลยเหรอ เหี้ยอะไรทุกเกม อะไร เอ้าไอ้เมืองนี้สร้างเสร็จแล้วพวกฉันก็ดีสร้างเสร็จแล้ว お前の名は ชื่ออะไรอ่ะเรา พระเจ้าชื่อ 俺に名はない ฉันไม่มีเนม อ้าว ก็ ทำไมไม่ไปให้สุดวะ ไม่มีชื่อก็ไม่มีชื่อสิฉันไม่มีเนมทำไม ฉันไม่มีเน็ต Good morning, Stanley. It is 7:32 a.m. I hope you have a productive day. change username to just Stan. เชี่ยอะไรวะเนี่ย Adjusting morning wake up. Good morning, just Stan. Base to capsule 12 กูรู้มันโชว์ตูดไอ้สัตว์เสื้อ Green เหรอ across the board. Looks like we're good. ชื่อมันคือว่า I have no name เนี่ย Definitely a leak here, ชื่อว่า Tim. โนเนมเนี่ยพลังอันเรียลจิน How long has it been โอ้ now? ฟูจริงเลย 3 years. หลักจากผม 2 months and 17 days. ผมมีชื่อแล้ว มันก็ต้องมีคนคิดแบบผมอะชื่อของฉัน What sort of operation are they running down here? ชื่อ ก็ในจอห์นวิกก็มีไง Someone there? คนที่มี ซั ชื่ ม อ ติก้ามันเนี่ย This doesn't make sense. Someone else down here. มันใจชื่อมิสเตอร์โนบอดี้ ไม่ฮะแต่ตัวภาษาไทยอ่ะโคตรชื่อโคตรตลกเลยคนที่มีชื่อที่ผ่านมา ไม่เหมือนในนี่ไงแกปลีดปะ ภาคไทย ภาคไทยโคตรปัด มีเล่นนะไอเกมน้ำลึกแบบเนี้ย กูโคตรปลีดเลย Under the Waves, and today, incidentally, is World ทำไม เป็นคำว่าโกรธ Next, ไม่ได้เหรอ Call of Duty. Well, Oh, there's no, a when new Call- Call of Duty coming this fall, along with Warzone Mobile. Today, we're going to give you the first ever look at Season 4 of Modern Warfare 2 Warzone, launching next เอก week. ซิปด้วย Here's อะ your first look at Bondle, a new Warzone หมดเลยแล้วไม่ points of interest, มาดู including a medieval castle, a soccer stadium, and an abandoned zoo. Yep, it's all happening. Check it out. Here you go. ขอโซนฟรี ผมคิดถึงทีมเด็ดแมท ปีเด่น เล่นตอนมันเปิดฟรีอะสัก2 วันเบื่อแล้ว ช้า ปล่อยเลย ปิ้งไม่ต้องซื้อ แต่มันก็จริงรอรู้เลยเปิดตีหน่อยที่ มันต้องเปิดเองก็มันต้องเปิดบ่อยเลยมันก็เปิดเอง เป็นชิงเปิดตัวแต่5 เดือนที่แล้ว ที่ทำเทรลเลอร์ต้องเอาสีชุดฉาด
ไม่รู้ไปเลยนี่ ฟรีทูเพลย์ไม่ได้ฟรีทุกโหมดเฉพาะโหมดเวอร์ชันรอยอนเมืองใหม่เป็นแผนที่ใหม่สมพงษ์หงซีซั่น4เพิ่งซีซั่น4 Season 4 next week. Today is a big day for video games, but also a huge day for Porsche. The iconic German automaker turns 75 years old today. And to celebrate their contributions in the automotive and gaming space, they all raced a 911 at some point at a game. Xbox has teamed up with Porsche for a limited edition run of 75 consoles inspired by 6 famous Porsche race cars. And I'm thrilled to debut the first design here today inspired by the Porsche 963 that's racing this weekend at the 100th running of the 24 Hours of Le Mans. Let's take a look. นี่ดูดิเห็นไหมชุดฉาดอีกแล้วไม่มั้งเนี่ยเป็นลายบนเครื่องอะไรก็เครื่องลายบนเครื่องอีกบล็อกว่าแล้วแสบตั้งจ้าเทพอินาลิสในเดโบแสบครับ And here it is, the Porsche Xbox Series X. These custom consoles are not for sale, but you can enter for a chance to win one right now at PorscheXboxSweepstakes.com. Make sure to stay tuned for the Porsche and Xbox social channels for additional opportunities to get your hands on these special consoles. All right, next, Phoenix Labs are building the next great entry into the cozy farm sim genre. We all like a cozy game inspired by classics like Animal Crossing and Stardew Valley. Previously announced for Nintendo Switch, there's now some exciting news for PC players too. Let's take a look at Fate Farm. Life in Azoria's been treating me well. ประชด Days pass so quickly. ในเมื่อคอสซิงไม่ลง PC เขาก็มีเกมนี้วางไว้ It's been a breath of fresh air. I think we found a way to get cozy and settle in. But there's something more I've been itching to explore. Realms where magic comes to meet us. As long as we're prepared, we can face anything. หมุนตัวเน็กตัดพร้อมกัน What do you say? ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแบบนี้ เห็นคนตีกล่องสมบัติเมื่อกี้แล้วเสียงไอ้พาซูโร่มาวิ่งเขาWe promise variety. There it is, Fate Farm and Mortal Kombat in the same show, only at Summer Game Fest. Now, please welcome Ben Brode, Chief Development Officer and flannel enthusiast at Second Dinner, the developers behind the popular collectible card game Marvel Snap. What's up, Ben? Man, you guys have been on fire. Last time I saw you was at the Game Awards when you won Best Mobile Game. Seems like you've been very busy. We're excited about the Spider-Verse content you've been doing. Lots going on over there, right? Yeah, it's been exciting. We've been doing a bunch of new features, some of the wildest cards we've ever made, and some new game modes. Yeah, new game. Is that a segue, Ben? Certainly, yeah. I'm excited to announce Marvel Snap's biggest update ever. We have a new game mode coming next week. It's Conquest mode. It's a great way to get a super competitive experience and some exciting new rewards. But you don't have to wait till next week. If you haven't tried Marvel Snap, go down there right now on your mobile device or early access on Steam. All right, I love the enthusiasm, Ben. That's what I got. That's you. You're made for YouTube. All right. Well, we heard you brought something fun with you for us to watch. I am incredible at card games, so I often win. But some people, and maybe you've had this experience, Jeff, some people lose. Fair. And I like to think it's because they suck. No offense, Jeff. But sometimes
Sometimes it's because they might just be a little bit unlucky. Cue the เจ็ด tape. ปัญหาของ Xbox เลย Xbox เขาไม่มีซัพพอร์ตคนไทย Oh, snap. Okay, I don't have an ideal hand of cards here, but that's fine. I'll see what I draw in future turns. Anyway, let's reveal the first location. Labuntus 1. Each player destroys their deck. Okay, I guess I will work with what I have. I'll play Medusa on location number 2. She gets +2 power. And let's see the next location. Clover Dangerfield has a 25% chance of destroying your cow. Okay, well, I mean, 25% isn't that bad. And it's gone. Okay, well, I have some powerful cards in my hand, so I can just wait. Let's see the next location. The Big Barn. Players cannot play 4, 5, or 6 cost cows. You gotta be kidding me. Also, if you don't play a card this turn, you have 0 friends. Now you're just being mean. อะไรนะ ปรับ เกมนี้ผมยังไม่กล้าโหลดเลย Still ว่ะ to come, we're going to look at Immortals of Avium from EA Originals and Ascendant and the world premiere first look at Chapter 4, Season 3 of Fortnite Wilds. Now, if you're looking for the smartest way to level up your gaming this summer, keep your top credit cards side by side with your wallet, start maximizing your cashback rewards on everything from Wi-Fi to headsets. Now, here's a look at King Arthur Legends Rise, a new cross-platform UE5 game for mobile and PC, a Fantasy Squad RPG adventure that is available to pre-register. โหลดมาลองเล่นกัน เอาพีเดโมมาแล้ว เกมมันเล่นคนเดียวไอ้ ก็ใช่ไงเดียวครับตัว I have sacrificed everything to save your kind. งานนี่งาน สัตว์นักรบหน้าลอยแล้ว หน้าแบบหน้า หล่อสวย หน้าแบบยันมีคีดิกเลย ทำไมคนเก่งๆมันต้องหล่อสวยด้วยวะ ตัวละครหลักไงต้องหล่อสวยตอนนี้ นี่พอเป็นตัวระดับโหดร้ายนี่หน้าไม่ธรรมดาป่ะ เดี๋ยวหน้ามันได้หรือว่ามันใส่หน้ากาก ยูโม่ ดิเซนเบด อ๋อไอตัวน้องมันต้อง คิงอาร์เตอร์มือถือ คิงอาร์เธอร์เลเจนด์ไรส์ มาแทน เกมมือถือ เรดชาโดว์เรเจน Wayfinders. ฟอร์ตไนท์ Do you remember the fall? The gloom descended on Skylight. จั่วตั้งแต่ตอนต้นไลฟ์ You ฟอร์ตไนท์ rallied ก็ to จะเปิด protect ปอด the หน้าให้ดู beacon ฟอร์ตไนท์ใกล้ๆหมดเลย You fell, ไม่ and กู the ประช world ด was broken. แพทไฟเดอร์ไออะไรวะไอเกมของเฟรมคนทำ Who you are, ที่ทำอาร์ต and ดักไซเดอ return ร์ to us. ซ็อกไลท์เนี่ย This world ใช่ needs ในไฟเดอร์นี่ ได้ได้เอาคุณลูกและกลับมาใหม่ในฐานะเวไฟชื่อเกมนะ ไปเดิม เวไฟ อาร์ตซ็อกไลท์เลย อาร์ตฟัง สตรีเกมรูชูเตอร์ มันเกมออนไลน์ไม่เจ้าไงคนเกมนานๆแต่ว่าอยากมีเรื่องเลย ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะไว้เราไม่งั้นก็จะเอาคนมาอยู่ในเซิร์ฟนานๆยังไง นี่เขามีดาบเอ็กคาลิเบอร์ คุณดูโคตรไปดูเรียโมเลยเกมออนไลน์จะเป็นโคตรเป็น อันเรียล แต่ อีดิ นี่คือฟรีเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดว่า น่าจะฟรีเก็ตไอเล็กเสร็จแล้วไปแล้ว มาดูเรียโบดิ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านอายุไซด์ได้ดูดีด้วยดีมาก เดี๋ยว คลายมางานนี้ด้วยมาเป็นอันแรกเลยครับแต่อันแรก บริษัทในมันดีกว่าเยอะเลยเรียโบ เอาแล้ว มันนี่ดูดีกว่าเรียโบด้วย เตลลิสเน็กซัส เซไลท์เฮเลอร์ซับไปหน่อยเฮเลอร์30 วิไม่สิบงานเขาเองไงผมเลยปิดแล้วว่าจะมาทำไมเพราะว่างานเขาจะจัดแล้ว เกมแซนด์บ็อกซ์ คนที่ซื้อเดียวโพไปก็แทบจะหลักแน่จะเป็น
แฟนแต่แรกอยู่แล้วแฟนไม่มีทางหัก แต่ถ้าชอบความกันชวนถ้าชอบความกันชวนเดโมดีกว่า 43152.4 ตามเรื่อง เราจะตาเทค Our fleet is cautiously entering hostile territory. จัดไปสุดเลย ส่งยา ผมรอดูในเมมโออยู่ เนี่ยยามส่งกับวงอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างตาเทค เกมมันเงียบมากเลยดู อะไรนะ เงียบ โอ้กินเป็นเกมมันดูมีไม้เอกด้วย เกมนี้เขาคงไม่เอาแบบเกมไทยอีดิชั่นมาเปิดตัวในนี้ตาเทคอินฟินิตี้ DLC ทำไมเรายังไม่วาร์ป เชียร์พาราดอก Hey there, Summer Game Đi bay Fest mà nó đọc trang với em 2023. nữa, It's bay. Will Arnett here. แม่งเก Yeah. จะวาร์ปได้ไงเรา ไม่มันพาราดอก My ของ buddy เกแล้ว Anthony ไง Mackie and I เก have been แวมไพร์ working แมก on กาเล this ตไป for แล้ว some time now. We're really excited to ใช่ share พาราดอก with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. And I'm very excited to share a sneak peek of the character of Sweet Tooth, who I had the pleasure of voicing. Hope you enjoy it. Check it out. This is gonna be fun. แล้วดอกวัตถุเล่นโ 4X นี่อะไรวะ Swung a little wide there. เทเลอร์ของซีดี Well, Art, หนังป่ะ tall glass of water. Me, เกมแข่ง I'm รถ more อ่ะ of a Hawaiian. Punch. I'm guessing you don't fight ชื่อ much อะไรแล้ว outside นะ of your car now, do you? วิสเตนเม มี ทั ท่าน ล มีท่าน แวมไพร์แมกกาเลต2ก็พาราดอกเกไปแล้ว สปีดเลเซอร์ไงหนังแข่งรถ ใช่ก็มี ยังไงหาข้อมูลมาแล้ว ต้องรอเดี๋ยว หนังแข่งรถเว้ย ไอ้เอกชื่ออะไรนะสปีด เลน เลนไหนวะเดี๋ยวรอพี่คนดำเขาได้ชุดมาก่อนจำว่าในหนังมันชื่อสปีดชุดเขามีปีกด้วยวันนี้ผมจำได้ มีโล่ด้วยนะเดี๋ยวนี้ ใช่มีโลด้วย What? All night ปล่อย long. คนที่โดนได้ไง Let me see that นี่คือเอา Like it with the beat go. มันได้อย่างนี้เลย Baby, let your booty go. Girl, you want to show? อ้วนนี่โดนต่อยท้องเลย Do you love the silver hair god? ใช่ แต่ถ้าร่างกายแข็งแกร่งก็สวนคืนได้ Yeah, man. Look, I listened to Unleash the Dragon so many times the disc broke. I'm not a liar. You said you were coming to my show. And then you shot at me. There's a misunderstanding. I've been getting shot at ever since I can remember. แบบซูโม่ It's forced habit, I ชั่ว guess. โมงกล้ามเนื้อผสมมันแน่น แน่นหมดคนแบบกล้ามเนื้อ นี่วิสเต็ดมิทัล แข็งแรงกว่าด้วย ลงพีคอกมึงค่ายไหนอีกแล้วเนี่ยเนี่ย ก็ผมเนี่ยเคยลง ค่ายใหม่ก็ ไปลงข่าวนะแวมไพร์แมกกาเลตเทแล้วไปขอรีฟัน This ได้ new hack and slash game with a tactical เป็นเหตุ twist สังเกตได้ allows you to do just that. Brought to you from France. Here's the world premiere reveal trailer of Lisfunga, the time shift warrior, coming later this year to มัน PC. คือค่ายทำไมผมบอกผมหมายถึงว่ามันคือเกมแบบการเมืองอ่ะเกมแบบ เกมแนวซิตี้เซล เยอะๆอ่ะ Goddess of time. พระเจ้าแห่งเวลา Receive my light, Lisfunger. Let this power Game flow antique. through you and fight again ไอซีรีส์รถแข่งใน alongside ไม่เสื your อกนี่ past เห็นรถ selves. I'm here อ again. วตารเลย ฮะ That's another me. I look good. อ๋อเกียร์กลางเวลา I rewind. I begin again, but with another me to fight อ with. นาโตมีอะไร You're coming with me. ก็เสียดายอ่ะแมกกาเลตภาค2เอไปแล้วขอรีวันแล้วก็ไม่ทำละ You're not the only one who can be in multiple ไม่มัน places เดฟ at ระบอก ข่าวล่าสุดไม่ได้บอกว่านั่นครับน่าจะเป็น I เด will เวลลอปเม become นต์เร็ว leader มากกว่า and ว่าแบบ crush these demons. มันทำนานเกินไปแล้วเขาต้องการเวลาเพิ่มเพราะมันติดตอนโควิด Onwards. I can feel that มัน there are more. ทำงานไง เขาเลยบอกว่าให้คืนตังค์ได้เพราะว่าเขาจะขอเลื่อนอีกรอบหนึ่ง Very cool independent game. All right, next up is a brand new IP from Ascendant Studios, a single player, first person magic shooter called Immortals of Avium. It's fast and fluid, it's FPS in a fantasy setting, kind of like Doom with magic. It also has a great cast led by Darren Barnett as the main character Jack. He joins us now. Hey, Darren. Hey, guys. Great to have you with us. Thank you. This is such a cool game, super high production value, spectacular gameplay.
Tell us about the guy you play. You're the main character, Jack, right? Yes, I'm playing the main character Jack. Sitting behind me, he's a battle mage that controls all 3 forms of magic. Triple threat. He's brash, he's funny, but he gets the job done. Well, it's the gameplay, as we've seen, is just so fast-paced. There's so much action in it, with all the spells, the spell casting, and the magic. What can you tell us about the story and sort of how this battle mage Jack comes in? He sort of becomes a battle mage, right? Yeah, he kind of comes from nothing. He's I guess they call him a street rat, is what he was. But he, during a time of intense trauma, he summons the power to control magic. Becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad of this world called Avium, and they are in the middle of an Everwar fighting for the control of magic. Okay. You have a great cast. You, Gina Torres in it, and lots of amazing actors in this incredible, really high production value game that's coming out this summer. We don't have to wait long for it. And I know you brought something with you to share today, which is a gameplay sequence, which is one of the most epic sort of parts of the game, right? Yeah. So this is a wild part of the game. This trailer is going to be showing you the Immortals and myself confronting Sandrak directly, who is the top villain of this game, and trying to end the Everwar. And it's taking place in like one of the most badass levels of a video game I've seen. We're battling on top of a 400-foot mech in the middle of the ocean as it moves around. It's wild. So let's take a look. All right, let's take a look at some brand new gameplay this summer for PC, PS5, and Xbox. Thanks, Darren. Thank you. นั่นเลย แปะให้ละ Sandrax Bit of Persia, literally the pushed Lost us Pole. to the edge. Everyone that can fight already is. The Lost Pole อะไรคือไอ้นั่นไง And we're still เสียไง แล้วปินออฟเปอร์เซียโลกมัน ไม่รู้ว่าเชื่อมกัน มันน่าจะคนละจักรวาลกันมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวภาคเดี๋ยวจะก็ไม่เกี่ยวกัน Welcome aboard, Immortal. What's our มี bearing, เอเชีย sir? ด้วยมีคนขาวด้วย แล้วก็มีสาวตัน 5 knots. We'll catch him, sir. เหลือกระเทยแล้ว ไอ้ตะเกียกระเทยอะ เหรอ ง่ายที่เป็นกระเทยกำนะ ไม่แม่ผมว่าไม่ใช่สาวตัน เพิ่งผ่านแบบไทยมาเดินพาเลทด้วย ยิงเวทไปแทน ไม่ได้เย็นนะแต่บางครั้งเรื่องเรียกเราเยอะเกินไปก็ปวดหัวเหมือนกัน เขาจะดึงคนเข้ามาแล้วออกไปได้ด้วย กูได้สตอม Got it. ไททัน ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่อุปกรณ์ยิงกระผมพันตาไปหน่อย นี่เห็นป่ะยิงเข้ามาที ผลักเวทผลักนี่คือลูกซองบีมไม่ว้าว กำลังขึ้นเตา ไม่ว้าวเฉยจืด ตลก มันจืดอะหรือเพราะว่าเราเล่นเกมเพิร์ซเซนมาเยอะเกินไปเกมนี้จะเท่ถ้าเป็นเติร์ด ไม่ผมว่ามันจืดจริงๆนั่นแหละต่อให้มันเป็นนั่นไซเวทอย่างนี้มันก็แต่มันดูไม่ไหลลื่นนะผมว่ามันไหลลื่นได้มากกว่านี้ เห็นว่ามุมมองมันจะถ้ามุมมองเติร์ดเกมคงดูดีขึ้นสักนิด เขาจงใจนะต้องการให้มันเป็นตื่นจิ๊บหาย สำหรับผมมันไม่เคยเวิร์กตั้งแต่เขาเปลี่ยนให้เขาเรียกนะ เปลี่ยนจากปืน ยิงเว้นเหมือนยิงปืนอ่ะ เดิมทีคอนเซปต์อาร์ที่เกมนี้เป็นปืนนะซ้ำนะเขาเปลี่ยน มันก็อาจจะมีคน I want to be an immortal. I want to fight this war as one of you. You're what's called a triarch. The Pentasod has gifted you with the ability to manifest all 3 colors of magic. ตื่นนอนมาผมก็ชอบมือปืนอากาศเหมือนกัน ผมว่าแต่โคตรวายโตเกียวแล้วผมรู้สึกแปลก ผมว่าโค้ดวายเท่กว่านี้นะ ตอนเด็กๆอ่ะพวกคุณไม่เคยเล่นชีโต๊ดอ่ะ โค้ดวายมันเบียวกว่าไงมันรู้สึกว้าวอันนี้มันจืดมากยิงออกจากกำไร
Love that we get to show you guys so much amazing raw gameplay today, and that game looks incredible. Coming out this summer from Ascendant and EA. Now, one game that constantly reinvents itself is Fortnite, and tomorrow, Chapter 4, Season 3 Wilds launches. And today, Summer Game Fest is debuting the cinematic trailer to preview the season. The center of the island has collapsed, revealing a vast hidden jungle with ancient secrets to discover. And of course, there's a whole new Battle Pass lineup where you can unleash the power. Yes. Of Cybertron. Here we go. ไซเบอร์ตรอนในพวกตอนนี้พวกมาวันไหนนะเมื่อกี้มันมีเทเลอร์อยู่ในกลุ่มจำไม่ได้เดือน9เดือนอะไรไปสตรีมแล้วกันดูเพื่อน Temple Run ไปบอกในนี้ต้องดูช่องพี่ปู้มันถึงจะได้เข้ากันไม่ดูมันมีทวิตดรอปกดไหนอีกแล้วกดไหนไงอันนี้ดูสิปาร์ค Blue เก่งเลยนะจ๊ะขาซามจะมาเจอฟันผมไม่แน่นอนสีออกที่ปัดซ้ำขี่เรือเสาที่เฉยไม่เท่นะฮะมันนั่งสไลด์ขอนไม้ไปเจอวัฒนธรรมจากคนโบราณทานฟอร์เมอร์ไม่ได้ใช่ไหมตัวใหญ่กว่านี่กันสแกนใหม่ปรับสกิลด้วยปรับสกิลซีออฟดีมันก็มันตัวใหญ่ไหมอุ้ยปืนใหม่ทำตัวเล็กได้เลยกันเป็นสกีได้แล้วดิเรียบร้อยซีออฟดีมันก็เฮ้ยแบบนี้มันต้องใส่ลูกเล่นแปลงเป็นรถยนต์ป่ะมีแหละมีอีโมดแปลงร่างมาแน่ออกที่มันพามาเกี่ยวอะไรกับไดโนเสาร์เนี่ยไม่ฟอร์ดตอนนี้ฟอร์ดในมันคือเราจะจับตำบอลได้หมดอะFortnite Wilds launches tomorrow. ได้ทุกอย่างอะคุณ น่าลุงบอกแล้ว It is a deep honor for me. ล่าสุดขอ over WWE. What you're about to see is a world premiere trailer that gives us a new look at an expansive world we can't wait to explore again. This game comes from a studio that surprised the world and redefined the RPG genre with its iconic characters and rich storytelling. I want to thank them for this trailer for one of gaming's most anticipated upcoming releases. The rumors were true. ข่าวลือเป็นจริง We're still here at the scene of this terrible disaster caused by a massive tornado which swept through sectors 0, 1, and 2. Amidst the wreckage of the expressway, search and rescue operations are already in progress. เหตุการณ์ระเบิดในตอนจบภาค7เลย Wow, just look at it all. It's so green. Even after everything we've done to it, it's still going strong. It may look that way, but in reality, it's barely hanging on. ชื่ออะไรนะเลสใช่ไหม I was wondering, what's Cloud been doing these past 5 years? Where's he been? ภาพแม่งสวย You're asking me this? This is gonna sound crazy, but as far as I know, Cloud was never in Nibelheim 5 years ago. ตอนเล่นแม่งคนเหี้ยเล่นมือเฟซี่อย่างเหี้ยเลยแต่พอมันเล่นบน PC แล้วโอ้โหIt is the very essence of our star. The blood coursing through its planetary veins. According to Hojo, they're connected to Sephiroth. ก็อินดิเกตขายให้5 มันไม่ไหว Sephiroth was in Midgard. We fought him. 750ที่ให้ผมเล่นจบเลยนะครับ He's alive. But why come back now? After 5 years, doing who knows what. Well now, think we will get up. Angered it more like. กับบอลคนเห็น ปวดทำลาย
Feast your eyes on the Turk's latest and greatest. Elena. She may be มัน new, ก็จะมี but โอน she's still a Turk. เซฟโอนเซฟอ๋อแบบโดนระเบิดไงพลังหายผมชินละ แน่นอนเลนเซฟใหม่ปืนแบนอีกแม่งยิงเข้าทีละหนึ่งเป็นอะไรปืนแบนเลยมันกระจอกแล้ว โอ้ แบนเลยกระจอกแต่ถ้ามีตัวบินนี่ไอ้เหลือคนเดียวที่โจมตีได้แล้ว They say she's a เอาปัด monster ได้เลย that she can peer inside you เรื่องใหม่ into the very depths of your soul. ถ้าตัวที่บินได้ That เขา she can เขาปัด become ไม่ได้ those you ต้อง hate, ใช้สกิล those you fear, ช่วยไงให้มันยิง those you love. ใช่ นี่คาด้าเนี่ย You murdered คือ my จะร้อน dad. แต่คนในบ้านคุมคือคาด้า You burned my village. คือคาเวลาใช้สกิล You know แม่งกระโดด that ไป I ฟันได้ killed her. แต่ฟันธรรมดามันกระโดดไปฟันไม่ได้ So, who is she? อ้าวเฮ้ย มึงได้ดาบซามูไรไว้อย่างไร หรือเป็นไปได้ว่าคนที่จะแตกไม่ใช่ เออรี่2000 เอเลียน There you have it. เอเลียน That was เอ Final เลียนอาจ Fantasy จะไม่ VII ไป Rebirth แต่เป็นตี coming ฟ้าแตก early แทนนี่แหละ 2024 to PlayStation 5. ตะกี้มัน Son, thank you ชุด so นั้นมัน much. เป็นน่าจะเป็นชุดตอน That's ตอน going วั to ยรุ่ do น it for Summer Game Fest, our live ตอนสมัย showcase. วั But ยรุ่ that น is not the end of Summer Game Fest. Stay tuned this weekend for updates on many more games during SGF Play Days, a hands-on event for media here in Los Angeles, including Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, as well as the Xbox and Bethesda showcase on Sunday. Right now, though, stay tuned for Day of the Devs from I Am 8-Bit and Double Fine, which celebrates the independent game Phantom Liberty number of Phantom new Liberty game ขาย reveals $29 over the นะครับ next hour. ราคาไทยไม่รู้ We'll see you this summer, later this summer on August 22nd for Gamescom opening night live in Germany, and again in December when we come together here in Los Angeles to celebrate 10 years of the Game Awards. Thanks for watching, everyone. We'll see you soon. See you soon เกมสุดท้ายมันไม่พีกอ่ะ นั่น แค่มีเกมเพลย์มา พับ เฉย เก้าอี้แล้วเนี่ยเขาพับเก้าอี้แล้วเนี่ยเขานั่งเก้าอี้งานวัดอยู่เนี่ยเป็นเก้าอี้พับ ๆ YouTube เกม โอ้ จบละบู คือ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว จบเนี่ยนะคิดได้ไงว่าวัดแต่เฮฟ คุณขาย2แผ่นนี่ราคา2แผ่นเปล่าวะ แค่นี้แบบจบแล้วคิดได้ไง จืดจริงๆจืด ผิดหวังตอนท้ายว่ะ ผิดหวังมีสปอย เลิกปิดไฟนอน Let's have a look at this again เฮ้ย มีใครถูกใจอะไรบ้างผมถูกใจปินออฟเซียเกมเดียว ไม่ได้ถูกใจอะไรเลยครับเพิ่งมาตอนหลังดูไม่ได้ ไปดูผ่านย้อนหลังก็ได้ครับผ่านโอเคดี ผมถูกใจ Is the exciting part just that the wall got ผมก็ต้องเกมนี้อยู่แล้วฮะ Okay, แดนทะเล the ท exciting ราย part was just that the wall got blown. Okay, so not exciting. แซนแลนด์ ก็ถูกใจอยู่ Nicolas Cage came out and was generally endearing, and then he had to look at Dead by Daylight gameplay, and that was really funny. ไม่ก็ลง Xbox กับผมเล่น Hey, remember how like เล่นเลย Mortal we just got Kombat excited? ใช่ไหม Like he tried to sell us on a thing. We tried to legitimize ourselves because Hollywood knows แร we กเลยอะ exist. Mortal Kombat 1 ชั่วโมง Witchfire looked alright, I guess. เป็น I mean, I เกม could เพล get ย์ป่ะ out play หรือ it, ว่าเป็น but อะไร